Gott kvöld og verið velkomin í Ísland í dag. Í þætti kvöldsins kynnumst við meðal annars einum danshöfunda Michael Jackson og hittum fyrir bæði nýja og gamla rockhunda. En við byrjum á stórsöngvaranum Agli Ólafssyni sem fer yfir 40 ára feril sinn á tónleikum í Hörpu á morgun. Hann segist líta þakklátur öxl og hefur fengið til liðs við sig fjölda tónlistamanna sem ætlað flytja öll hans bestu lög. Birta fékk að sjá forsmekkinn af því sem koma skal á æfingu fyrir tónleikana. Við byrjum þetta svolítið svona í tíma, þar að segja við byrjum á elsta efni, ég byrja á Tifa Tifa, fer svo aðeins yfir í spilverk þjóðanna, örlítið yfir í Þursaflokkinn og svo aftur heim að mínu sólóefni og svo pínulítið, örlítið úr leikhúsinu og svo förum við aftur yfir í Stuðmenn, Þursa og endum á einhverju skemmtilegu. Ég ætla að vera með Moses Hightower sem eru yndislegir ungir tónlistarmenn, frábærlega hæfileikaríkir og gefandi. Og það er svo gaman að því þeir eru að leggja nýtt inn í púkkið og við erum að svona halla þess á alla kanta og máta og skoða þetta upp á nýtt og þetta gengur svona í endur nýjum lífdaga. Egill sko gríðarlega afkastamikill í hvort sem það er að semja nýtt efni eða endurvinna eins og hann að gera með okkur núna. Þannig að hann var með margar hugmyndir hvernig mætti endurgera hitt og þetta, svona ferska vinkla og svo hjálpum við það með restina. Svo ég tali fyrir sjálfa mig, það var svona mesta sportið kannski að spila Þursaflokks brúðkaupsvísur og Sigtryggur vann. Já, það er mjög skemmtilegt. Og svo fæ ég gesti, Leiló ætlar að syngja lög eftir mig og með mér og Högni ætlar að koma og taka 1-2 lög og svo ætla ég að fá í lokin mína elskulegu vinkonu Anna Dittu til að syngja með mér og Jónas Þórir ætlar að koma og spila og við klárum þetta með einhverju fallegu. Hvernig tilfinning er þetta að líta svona yfir farin veg? Hún er trárík, myndum maður að segja. Það er svolítið, maður verður stundum dálítið klökkur. En svo er það líka ánægjulegt að standa hér og geta ennþá staðið í þessu, vera ennþá fitt og sterkur og finna kraftinn og byrinn og líka móttökurnar, þetta fólk sem ætlar að koma og vera með okkur þessa kvöldstund, það er frábært. Vonandi á ég eftir að vera hér áfram, en það eru auðvitað aukaatriði því að þessum mestu skiptir eru auðvitað músíkin. Ég sjálfur er algjört aukaatriði. Ég hef búið til þessa músík með öðru fólki í samstarfi við fullt af skemmtilegu og gáfuðu fólki og það er það sem er aðalatriðið. Þetta eru svona tímamót og nú finnst mér einhvern veginn að ég hafi ráðrúm til að setjast niður og segja hvernig ætla ég að verja næstu 60 árum. Varstu búinn að ákveða það? Næstum því. Er það eitthvað sem þú vilt gefa upp? Sigla. Andlega eða líkamlega? Í öllum skilningi þess orðs. Okay.